S'il est vrai que l'Italie doit ses générations de belles et grandes voix à la douceur de son climat méditerranéen, si vraiment la qualité de l'air ambiant peut déterminer la qualité de la voix humaine, comment expliquer qu'au Canada, le pays qui n'est pas un pays mais l'hiver, comme le dit Vigneault, comment expliquer qu'il existe chez nous un nombre si considérable de voix tout à fait exceptionnelles? Est-ce que, par hasard, le froid et la neige seraient des atouts dans ce domaine? Peu probable, mais le fait est que nous avons produit un nombre impressionnant de chanteurs qui ont connu chez nous et à l'étranger une carrière fructueuse, un succès et une renommée enviable. Eh bien, ce soir, grâce à une réalisation de Peter Simcox, nous allons passer une heure très agréable dans l'ambiance chaleureuse de la voix de Louis Quilico. E dei nostri martiri, non allarmatevi.
Depuis sa participation au concours de Radio-Canada, appelé si justement nos futures étoiles, le baryton canadien Louis Quilico brille au firmament des étoiles de l'opéra. Son nom a dépassé les frontières du Canada et des foules nombreuses ont été émues par la sincérité de ses accents. Qu'il évoque la douleur de Rigoletto, la tendresse de Pandolfe, l'espièglerie de Falstaff, la perfidie de Iago, ou le trouble de Macbeth, sa voix se fait caressante ou menaçante, selon l'intention du compositeur. Et son timbre, particulièrement chaleureux, en fait un des rares barytons vraiment lyriques de notre époque. Après avoir gagné les auditions du Metropolitan Opera, Louis Quilico se fait d'abord entendre aux États-Unis. Ses débuts au Festival de Spoleto, dans le rôle du Duc d'Albe, lui valent des engagements au Royal Opera House de Londres. Pour la première fois depuis Callas, en 1952, le public demande de l'entendre à nouveau et on lui offre des fleurs, un signe honneur rarement attribué à un chanteur masculin.
Au Metropolitan Opera, il remporte un immense succès en remplaçant l'interprète du rôle de Golo dans Pelléas et Mélisande de Debussy. Depuis, il est régulièrement invité à chanter dans cette maison qu'il considère le plus grand théâtre du monde. Il y est pleinement heureux, car il retrouve non seulement une grande famille, mais un public qui sait spontanément lui faire comprendre qu'il a atteint la maturité dans son art. Même s'il l'a chanté plus de 400 fois, Louis Quilico aborde toujours le personnage de Rigoletto avec une intensité renouvelée. Au théâtre Bolchoï à Moscou, le silence inquiétant qui accueillit d'abord la fin de son chant se transforma bientôt en un tonnerre d'applaudissements. Depuis ce jour, Quilico affirme que la plus grande peine de sa vie serait de ne plus chanter Rigoletto. Oh.
scompare, l'altar si rovesciò. Per quanto a far mi resta, lasciare potremo quest'aura funesta. Sì. E tutto il sol giorno cangiare potei. Scrivete, in realtà riceremo. Come for me,
Louis Quilico est non seulement aimé de son public, mais aussi des gens qui l'entourent. Dans toutes les maisons d'opéra, chanteurs et directeurs sont unanimes. Louis est à la fois un grand artiste et un être profondément humain. C'est un être sympathique, un bon collègue, et à mon avis, Louis réunit ces deux éléments. Parfois, pour une raison ou pour une autre, on faiblit pendant une représentation. Et c'est dans ces moments-là qu'on peut compter sur lui. Une fois, un interprète a tenu une note haute très longtemps. Et moi, j'arrivais au bout de mon souffle. J'allais dire, soutiens-moi. Eh bien, je n'ai même pas eu le temps de le dire qu'il était là me soutenant. Je crois qu'il est l'un des meilleurs barytons de l'heure. Sa voix d'un timbre merveilleux peut être extrêmement caressante. Et cependant, elle peut résonner comme le tonnerre. Elle présente tous les éléments dont un compositeur peut rêver. Sans l'ombre d'un doute, il possède l'une des plus belles voix qui ait jamais existé. Louis Quilico chante ici depuis déjà de nombreuses années. C'est un excellent artiste et aussi un artiste sur qui l'on peut toujours compter ici, au Metropolitan Opera. Comme ma femme est originaire du Canada, j'aime bien les Canadiens. Louis et moi sommes des amis de longue date et il connaît aussi ma femme. Il est très gentil. Nous l'aimons bien et j'espère qu'il sera parmi nous au moins tant que j'y serai. Alors, je crois que tout le monde aime Louis. Quand il n'est pas ici, il nous manque quelque chose et quand je reviens, on dit, ah, c'est bon, Louis est encore ici. Alzati, là, tuo figlio, a te concedo riverer, nell'ombra, nel silenzio, là, il tuo rosso rilonta mia nascondi. Thank you.
sangue a tergerde si l'offesa. Il sangue tu.
même si dans sa famille, son arrière-grand-père enchantait, charmait les villageois italiens par sa voix mélodieuse, Louis Quilico ne se croyait pas destiné à une carrière de chanteur d'opéra. Ce fut la rencontre de sa femme, la pianiste Lina Pizzalongo, qui lui donna le désir de chanter. Elle sut si bien lui donner confiance en ses possibilités et, sans relâche, avec ténacité, le couple consacra de longues heures, souvent la presque totalité de la journée, à répéter les rôles demandés parfois à la dernière minute. Ils étudiaient le style des différents compositeurs, tout en s'imprégnant des traditions qui marquaient l'œuvre. Ensemble, ils cherchaient à donner des interprétations variées aux divers caractères des personnages. Cet acharnement au travail devait leur assurer le succès. Aujourd'hui, Louis Quilico connaît le bonheur très particulier de voir son fils, Gino, suivre ses traces et évoluer sur la scène de l'Opéra de Paris. Leur relation devient très enrichissante lorsqu'ils ont l'occasion de chanter ensemble, comme nous allons le voir maintenant dans cet extrait de Falstaff. Signore, vos
vedete un uomo che ha un'abbondanza grande della gitella vita. Un uomo che spende e spande come più di talenta pur di passar mattana. Io mi chiamo Fontana. E caro signor Fontana, voglio fare con voi più ampia conoscenza. Caro signor, desidero parlarvi in confidenza. Guarda il momento e gli va dritto nel trabocca. Forse non troppo là, zitto, che patena! Ascolto. Sir John, mi infondi a dire un ben noto proverbio popolare. Se suol dire che l'oro apre ogni porta, è un talismano, che l'oro vince tutto. L'oro, capitano, che marcia va qui. Un sacco di monete qua, che mi pesa sai. Sir John, se voi volete aiutarmi a portarlo. Non so da voi, per qual mio merito messere. Ve lo dirò, ci ha vinto una dama, bella leggiadra molto, si chiama Alice, e moglie d'un certo Ford. Ascolto, io l'amo e lei non m'ama, le scrivo, non risponde, la guardo, non mi guarda, la cerco e si nasconde, per lei. Asciuta cantante un madrigal. L'amor che non ci dà mai tregue finché la vita strugge. Ecco bell'ombra che chi fugge segue e chi l'insegue fugge. L'amo e questo marinare lo ha preso, d'ora e stelle schizza e dice l'amor che non ci dai mai. Dirò, voi siete un gentiluomo, prode, arguto, facondo. Voi siete un nom di guerra, voi siete un nom di mondo, novadullo, e quelle un sacco di monete. Spendete,
ma in contraccambio chiedo che conquistiate Alice. Strana ingiunzione, mi spiego. Quella crudel beta sempre vissuta è grande fede di castita. La sua virtù importuna, ma barba gli abbagli occhi, la bella inespugnabile dicea Thank you.
nata. Tramanto l'inganno, sei gabbato e truffato. E poi di fanno che un marito geloso è un insensato. Ci ha detto a me nomi di fame, poi lo fischia basando, mormora lo scherno. Direi la mia pira in tedesco. Tutto il mio desco un olandese l'urco. La mia bottiglia d'acqua vita un turco, ma mi affoglia a se stessa. Volai da sorte. Quella brutta parola ancor mi torna, ricorda. Ue, cabron, le buste torte, ah, ricorda, ricorda. Ma non mi sfuggirai, no, sozzo, reo, andate, picureo. Prima la copio, e poi li colgo, la copio, li colgo, la copio, li colgo, la copio, li colgo, la copio, la copio, io scopio. Eccomi qua, son pronto. M'accompagnati un tratto, mi metto sulla via. Preme. Non fate complimenti. Passate, prego. Passate, prego. Ebbene, passiamo. Thank you.
voi. Il cor